Ratusan warga nang tergabung dalam beberapa RT di kawasan Jalan Simpang Anem RW 01 Gang Al Hidayah, Kuin Cerucuk, Banjarmasin Barat, kembali dikumpulkan untuk mendengarkan sosialisasi untuk Pileg wan Pilpres di Pemilu 2019, tepatnya 17 April 2019 nanti. Gambut kita tidak seluas yang di Kalimantan Tengah. Calon anggota legislatif Saut Nathan Samosir terus memantapkan visi misinya jika terpilih nanti duduk menjadi wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Ratusan warga nang tergabung dalam beberapa RT di kawasan Jalan Simpang Anem RW 1 Gang Al Hidayah, Kuin Cerucuk, Banjarmasin Barat kembali dikumpulkan untuk mendengarkan sosialisasi untuk Pileg wan Pilpres di Pemilu 2019, tepatnya 17 April 2019 nanti. Dalam sosialisasi ini, Saut Nathan Samosir kembali mengajak warga untuk meningkatkan perekonomian dengan membentuk kelompok untuk membuat berbagai pelatihan, di antaranya meolah bakul purun. Peluang usaha ini, ujar Saut Nathan Samosir, harus dimanfaatkan dengan baik lantaran pemerintah kota lagi gencar-gencarnya mengalihkan penggunaan kantong plastik dengan bakul purun. Semakin tinggi produksi nang nantinya didapat, maka perekonomian akan meningkat. Mengenai adanya keluhan warga nang terkait dengan permodalan nang dipinjam melalui koperasi, caleg dari PDI Perjuangan ini pun meminta pemerintah untuk menurunkan bunga pinjamannya, bahkan kalau bisa hingga 0%. Karena selawas ini warga terbebani dengan hutang pinjaman dari 1 juta menjadi 1,3 juta rupiah. Saut Nathan Samosir pun berjanji jika terpilih nanti akan membicarakan permasalahan permodalan ini dengan instansi terkait di pemerintah kota, supaya warga benar-benar merasa aman wan nyaman dalam menjalankan usahanya. Pelatihan untuk pembuatan bakul purun dan lain-lain. Tapi secara fokus kali ini kita bahas masalah bakul purun karena sesuai program Pak Wali bahwa akan dilakukan pengurangan sampah plastik. Jadi ibu-ibu belanja tanpa kantong plastik akan digantikan dengan kantong bakul purun. Nah, ini yang mau kita kembangkan nanti kepada masyarakat, khususnya untuk Banjarmasin Barat, supaya mereka punya kegiatan dan punya penghasilan. Yang selebihnya ada hal yang menarik yang saya sampaikan hari ini, terutama program Bapak Jokowi ya. Ada tiga program yang baru yang harus disampaikan kepada masyarakat. Artinya yang pertama kartu sembako murah. Nah, nanti akan ada dari Pak Jokowi kalau beliau terpilih menjadi presiden. Yang kedua KIP Kuliah dan yang ketiga kartu prakerja. Dalam kesempatan ini, ujar Saut Nathan Samosir jua memperkenalkan adanya program kartu baru nang akan diluncurkan pemerintah pusat, yaitu kartu sembako murah, KIP untuk mahasiswa wan kartu prakerja.